Tiada. Asik asik. Putra Muda Jaya. Andaikan saja ku lepas kau sebagai suamiku, dan tersialah anak yang tak berdosa. Andaikan saja ku lepas perbuatan adikku, rasa tak tega melihat dia tersisa di dalam penjara. Ku serahkan pada Tuhan yang pengasih dan penyayang. Kuatkanlah, tabahkanlah imanku di dalam dada. Abang punya lagu nggak? Buruan, tadi udah nongolin duit nih. Buru, lagunya apa? Lama. Iya, ini abang. Buruan lagunya Kita apa sayang? di videoin terus. Di Lagunya nyawer apa sayang? Buru, besok mah saya pindah. Iya. Ke pulau. Ke pulau mana? Yang bayarnya 7. 7M. Ayo bang, kapan lagi? Mas saya nggak punya lagu bang. Apa saya turun ya bang? Aduh. Ini mana ini? Oh, maunya. Pasukan bos-bos nih, big boss. Nih, pada kemana ini? Tuh, buat keluarga Bapak Katanya Ali. ada dungdat, didiemin bae, dianggur-anggurin bae. Ya. Spesial ya buat keluarga Bapak Ali. Ada. Hah? Ada iya, anak-anak. ada Bapak Ali ya dari tadi Ada, saya ini mah. Adanya mana? Bapak Ali. Bapak Hajat, saya pengen disawer sama Bapak Hajat. Bapak Hajat anu ganteng anu bager. Mana iya jalan mana? Bang Udin. Unyonyo. Gonta ganti Iya, spesial buat video pasangan. syuting Dudu Bapak Ali. berarti senok Bapak Ali wadon Bewok. lumayanan. Geroin, siapa ya? Halo, halo. Air bunga tiada harum lagi, air bunga ini Teteh joget tiada teh. Ayo, ah. lagi. Goresan cintaku di hati, catatan noda yang ber Tuh, tuh. Wow, ada panen. Alhamdulillah. Bunda goceng-goceng ada tuh. Ada Bundai goceng-goceng. Tuh, tuh. Panglaris. Bunda goceng-goceng, Bunda. Tuh, Panglaris. Asik, asik. Kalama ini. Alhamdulillah, Bunda. Alhamdulillah. Hey. Yang mana? Tuh, Abang kalah sama Bunda. Terlalu parah kau Yang mana? Menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Sudah lama Ayam disawer sama orang tua. cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Akan ku Spesial yang mana? pengkhianatan kasih dan Bapak belum, Bapak. Malaikat penjaga ku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu bicara. Wah. Spesial buat yang mana? Bapak Hajat. Bapak Ali. Ayam disawer. Ayah datang tumbang. Cuma saja kau datang lagi. Hati ini terlalu benci. Ada kali, Bun. Biarlah aku Bun, ada kali. seorang diri tanpa Ayo digodok, Bun, digodok. Suami. Ibu, ada kali, Bu? Kopinya ada kali? Terlalu parah kau menyakiti. Hati ini terlanjur benci. Sedalam apa cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatanmu kasih Bang Udin Dompet. Mana Bang Udin? Malaikat penjaga ku ini. Asik. Oh, Air dari Saibul Hajat. Iya, mau naik. Rombongan Saibul Hajat, keluarga dari Bapak Hajat. Ini tak mampu bicara. Oke, kali ini iya. Untuk selanjutnya ada rombongan Saibul Hajat nih dari keluarganya Bapak almarhum Dali. Mau merayakan ulang tahun cucunya, yaitu Naila Khairunisah, di atas panggung Lenong. Iya, naik mana dia? Mana orangnya? Kuenya mana? Iya, kuenya. Kue ulang tahunnya mana? Ada. Iya, hati-hati, hati-hati. Kuenya mana kuenya? Nih, nih di bangku nih, taruh di bangku. Kuenya nih. Bukain, bukain, bukain. Aduh, pisaunya jatuh tuh, ya. Mana emaknya? Ibu-ibunya ayo naik sini. Iya, kebenaran nih di kesempatan hari ini, di hari Sabtu tanggal 9 Agustus 2025 ada yang ngerayain ulang tahun. Namanya Naila ya. Ini putrinya, putra yang di tanan ini. Sini tong, depan sini tong. Anaknya Bang Udi ini ya. Iya, biar supaya panjang umur, sehat, waras, berkah selamat, biar banyak rezekinya. Biar jadi anak yang soleh, taat sama orang tua, taat sama agama, taat berbakti sama kedua orang tua, berbakti sama negara. Amin. Buat yang ngerayain ulang tahunnya keberapa ini? Ke-14. Ya, semoga makin sukses, panjang umurnya, sehat, waras badannya, diselamatin dalam segala hal, dilindungi dalam segala hal. Ya, diberkahkan, dipanjang umurnya biar supaya cepet pinter. Iya. Lagu ulang tahun biasa, Bang. Buat cucunya dari Bapak Dali almarhum nih, yaitu Naila Khairunisa ya. Mau merayakan ulang tahunnya di atas lenong, ulang tahun yang ke-14. Iya, siap-siap ya. Kita nyanyi dulu ya. Buat Papa Dali. Iya, gitu. Awas jangan dialingin kameranya, iya. Yang keberapa ini? Selamat panjang. Tinggi amat nadanya. Iya, selamat ulang tahun. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup ya bareng-bareng ya. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ayo tong. Tiure, selamat ulang tahun sayang. Potong kuenya, Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Hore. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya. Kadut, sejuga. Ke orang tua. Suapin mamanya, suapin. Ke orang tua. Suapin ke mama, suapin, suapin. Selamat panjang umur, kita akan doakan. Sehat sentosa. Minta kuenya, minta kue. Lagunya amburadul udah. Mau dihibur nggak Bunda? Lagunya apa? Hiburan dangdut yuk. Apa iya? Apa? Kasih kadonya, kasih kadonya, kasih kadonya Bagi kuenya, bagi kue. Selamat ulang tahun cantik, semoga sehat panjang umur. Biar banyak milik rezekinya ya. Selamat Mau ulang ya, tahun kuenya boleh ya diambil ya. Selamat ulang Bapak tahun ya jangan buat mau Neng Laila. ya. Hah? Bapak jangan mau. Ini Bapak lilinnya aja. Udah gua lagi ngarepin. Iya, Bapak. depan dikit amat. Lagunya apa teh? Dulu. Kan curang oh bapak gua mah curang. Ih batin. Lagu apa nih? Minta lagunya, minta dihibur lagu apa nih? Kontol. Riri, atuh itu barang copot. Ini lagunya apa ini? Lagunya apa, Gua gara-gara nyanyi. Apa Lagunya. sayang? Lagunya apa nih? Coba. Ini mic yang ini nih kagak enak ini tuker nih. Dingin. Baba Dali dingin almarhum. Iya almarhum Baba Dali dingin. Dingin bang, dingin gambang. Atau dinginnya di organ bisa. Baba. Mana lagi Baba? Woi. Udah ya, buat adik-adik udah semua ya. Pinter. WMC lihat kememek. Ma udah disuapin udah. Udah. Sekarang kuenya kita kepinggirin dulu ya, kita joget ya. Ya, oh sayang cantik. Aduh iya. Nah, Ya, sudah kali. bocah-bocah ya. Dede pada Ayo, joget ya. Ma joget dulu. Sini sayang joget dulu yuk. Iya, Joget, yang Mak, hitam biar joget. pinter ya. Iya Mak, lagunya dingin Mak. Mak sampai kangen Mak. Ya pakai gambang aja ya. Buat Mak ini, Mak kita. Mak kita namanya siapa? Mak Darsi ya. Mak Darsi kakak. Dia melupa dia Mak. Tuh Mas Sina. Dia melupa Mak Mak. kapan datangnya? Tadi siang. Nggak ikut babak enggak? Ya dingin gambang. Ayo dingin ya. Ayo. Dari tukang tayannya lagi dirapiin. Ya kali ini buat Bang Odi sekeluarga Mak, ya. Ayo Mak joget Mak. Ayo coba personil gambang kromong pada megang barangnya masing-masing ya. Udah lah yuk udah. Itu aja tuh. Kalau gue Gendang, mau pegang, saya Pandi. megang. Gue udah namain MC aus. Oh, belepetan kue tuh di bibir. Sangkanya mah emang kagak kuat kebeli kue. Mas Sinar jogetnya lagu dingin ya. Iya, kita merayakan dede kita yang ulang tahun di atas panggung. Diiringin bersama musik ya. Kita hibur Bang Odi sekeluarga. Dede, Ada apa kakak? ada mama harapan kita. Harapannya kita bakalan. Mama naik ojek mah ada mah ya. Hati-hati dede turunnya ya. Awas nanti Ayo jatuh. sayang yang mau turun-turun ya, jangan Iya. ini ya. Coba Mas Sinar kita pada joget ya lagu dingin. Iya, buat. Enggak, hey, udah nggak ngerti. Udah, deh, keburu lama. Ayo Bapak Ali. Bapak Ali. Mamana. Iya buat Bapak Dede, Dali almarhum. ke tengah Dede nanti jatuh ke pinggir, jangan sampai ke pinggir. Iya buat Bapak Dali almarhum ya, biar di sononya diterima. Amin. Biar tenang di sono ya, biar nyaksiin nih di sini ada Leno. Ya kan Ayo joget deh. Mas Ina, joget sini. Iya kan ini ya buat Bang Odi. Bang Botak. Ayo Neng duduk ya, duduk. Bang Botak. Dingin, aduh dingin. Kita joget di sini biar kelihatan kamera. Biar kelihatan kamera. Nasi yang dingin. Asik, asik. Janji datang, kenapa nggak datang? Udah belum lagunya? Udah. Iya, terima kasih Bunda, biar sehat selalu. Iya. Ma, makasih Ma ya. Nah. Awas, awas jalannya, awas. Mak, bye-bye, Mak. Udah terserah lagunya. Bapak kabur. Bujuk yuk, Mbak. Bapak, ayo kita bujuk yuk, Mbak. Mbak. Ya, ah. Ayo mertua. Udah jangan malu-maluin. Mertua saya itu. Emang lu kawin sama anaknya? Iya, anaknya apa ono? Jadi udah berjaga sih anaknya ya. Oh, yang ono. Ono ya. Oh, yang ono. Bang Iqmal, iya udah sore baru Awas, kita Mak, direkam ya. Diambil gambar nih. Kita mentas di daerah Mbak nih, Mbak, Prepetan ya. pegang nih, buruan. Ayo Bapak. Saya mau tidur. Ayo Bapak, Bapak kabur. Bapak kabur. Stambul, Mbak. Buat Bapak Riman yang punya belakang. Mbak Haji Surna. Bang Udi. Ya buat channel Ali Bewok. Yang punya depan. Buat Pak Haji yang punya depan. Buat Bang Udi. Layang-layang terbang layang, lagi disayang, aduh sayang, diambil orang. Aduh, layang-layang sayang. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kursi, jiwa yang manis. Aduh sayang digambar wayang. Buat Mas Sinan. Aduh, siapa bilang sayang? Siapa bilang kagak disayang? Aduh, sayang, sayang. Iya buat Bapak Ali. Tuh buat Bapak Ali supir. Tuh. Ada. Siapa bilang saya tidak disayang-sayang? Kalau siang dan malam Bapak Rima, aduh saya kenapa terbayang-bayang? Bangun, Ceng. Ali gung ali diguna. Haji Surna. Ali gung ali diguna, siri di gunung jatuh di tanah. Pak Haji Surna. Ali gung ada ali ali diguna. Bang Ali supir. Ali gung ali diguna, Bang Ali siri di gunung jatuh di tanah. Ya baik ya Bapak Udi. Hatilah yang bingung, hatilah bingung, Bang Ali kena diguna. Kalau Sebenarnya mau malu sama calon besan. Mana dia? Itu Emang yang calon besan yang mana? Lah ini yang pesta. Itu, ini jangan malu-maluin aja cek lah. Wati bingung, Bang Udi, Bang Ali, saya kena diguna. Kalau diguna orang-orang yang mana? Bang Ali supir mau mana? Aduh Bang Ali supir mau mana? Dia tak bisa ngadu saya. Dia tak bisa di bawah jantung. Haji Surna, Bonina, kalau jambula hijau Bang Ali supir, kalau jambula hijau, aduh sayang jatuh di tanah. Buat Bapak Ali, Ali Dewo. Aduh Bang Iqbal, walau dicincang, aduh sayang. Walau dicincang memang dihukum gantung. Bang Ali supir, saya suka mau diapain? Ayah Danton, Bang Ali supir, buat Ibu Lina, Bang Udi. Walau dicincang, saya dihukum, hukum gantung sayang. Bang Botak mana ini cek? Siapa? Bang Botak. Di rumahnya memojok. Kalau saya suka Bang Udi, Baba Dawi Masinan, saya bilang mau diapain? Padi layang lulu, Apa aja ini? padi lalu, Bang Imam, Bang Udi, kenapa si padi mayang? Kalau padi-padi layang jerang, padi layang jerang, kenapa tangkai ladanya? Bang Ali supir. Sedang layang diturun, Ayah Danton. sedang diturun. Mananya ngerekam? Kenapa sayang sayang? Galau mencari layang lamuda, Pak, tuh nyawer apa Pak? Aduh sekarang Pak. Nangka bubur Bang Udi di Bapak Rina. samping rumah. Kita menghibur malam ini malam Minggu Bang Ali. Kenapa si tuan rumah? Pak Bariman. RT Iman. Ya. Nyanyi. Duet yuk, kopi susu. Ya, lagu gampang apa lagu dangdut? Nih waktunya, ntar mah kapan kali. Bapak Rinan. Lah dari tadi dia mah disebutin, cuma nonyorot doang. Nyawer mah ora. Atuh ya belum Bapak Rinan. Mbak. Emang dari tadi kan saya megedek kayak dia megang HP, nyawer mah kagak nyawa. Dia bukan dia. Iya galakan dia sama anjing. Ayah, lagu apa ini ya? Berte. Mbak Rinan. Dia mah biasanya nggak nyawer, dia mah dikepelin aja 200. Itu tahu, iya. Alah. Apa ini lagu apa ini? Ayo PRT Iman, Bapak Rinan, langkuan ya. Ah, oh. Ayo, karena muda ya. Titit. Halo. Halo. Bener ini lenong baba sobat. Halo ya. Halo. Iya dulu. Walau. Ya kan bego. Ya dulu. Ya dulu. Oh, lenong berapa duit? 15 diterima enggak? Enggak. Udah, dua aja lah. Barinan. Bapak RT Iman. Karena mau katanya. No, apa tadi? Bapak, setambul apa mah? Dua. Setambul dua. Iya udah, karena minta lagu tuan rumahnya. Barang. Besok. Bur. Setan apa? Pak Lenong 13 juta terima kagak. Ini saya dapat telepon, halo ya. Bung. Perabotan saya mah perabotan. Dia mau jual perabotan, dia mau perabotan Lenong 15 juta dikasih enggak, mau dijual 15 juta panggung. Kagak. Dijual. Kagak bisa nyanyi saya ini jadinya. Buat ayah RT Iman, Bapak Rinan. Dedek mana Dedek? Ini duluan nih. Weh lama besok mau pindah lagi suara udah serak. Mandor Amin, mau Mandor Amin. Aduh sayang, Bapak Mandor Amin, Pak. Begini nada-nadanya, begini nada-nadanya, nada dikeluh lautan. Ayang Murdani. Mana Buat Bang Madi juga nih. Jiwa mani ku tidak lidi. Ayah Murdaim, Pak Iman, lidi patah di dalam dunia. Ulah. RT Iman, mana Bapak RT Iman? Ayah Murdaim. Cek sound. Pagi mana sayang, saya ku tidak sedih Bapak RT Iman. Channel Bapak Haji Ali Bewok mana Bang Iqmal? Kalau saya sedang cinta Bapak RT Iman, Bang Udi, Bang Botak, saya bilang diambil orang. RT Iman. Kalau tekukur nona, kalau tekukur, saya bilang kenapa burung garuda? Kalau tukang Pak RT Namin, RT Iman. Kenapa menjual kain? Mau langsung kurbang rinan, mau langsung tiada, tiada sudah. Walau masih lapanya. Pelan-pelan, Mbak. Bapak Namin. Ayo tambel nih. Tambel. Mau Marinan. syukur posarti Pak RT Iman. tiada sudah. Pas udah tuh. Masih lapanya. Botak, botak. Kenapa si orang-orang lain? Bang Rinan. Bapak Rinan, RT Iman. Ayo dong, ayo dong. Ah. Biru-biru sayang. Bunda naik bunda. Birulah biru Bapak Namin. Jiwa manis bukannya kain Bapak Namin. Udah. Udah. Sip, Bang Botak. Kalau saya kembang melati aduh bunda bunda. Ya bunda. Melati aduh bunda Nggak nyampe. Aduh sayang Terima kasih. Lalu Pak RT Iman. Pak RT Iman. Bang Botak. Ayo nonton dulu. Aduh sakit rindu RT Iman. Bodoh. Ada Pak RT Iman. Sakitlah rindu jiwa manis Bang Botak. Woi, kurang, kurang. Bang Botak tambahin. Aduh sayang kalaulah jodoh Saya si Botak. Woi, woi, woi. Woi dikasih 200 kenapa selembar ini? Itu kakak dibagi berapa duit kakak? Dikasih PRT mah 200, saya dikasih ceban. Masa dede nggak dibagi? No, ditilep ya kegedean. Sakit rindu, saya bukannya main, aduh sayang. Ayah Danton. Aduh, Bapak Namin. Goyang. Asik. Kalau jantunglah hati, aduh PRT Iman. Lagi mikirin Bapak RT Iman. Bapak Namin. Ada. RT Iman. Ada. Aduh Bunda. Dede Sarti. Apa kakak? RW Atang. Ada. Udah sebutin dia udah. Aduh saya apa rasanya? Tanjung Burung, aduh sayang, Tanjunglah burung bangoni, jiwa mani, kampung Melayu. Ayah Danton. Kalau kain pelika, kalau memang kain pelika Bang Iqbal, aduh sayang, jahit pergi. Bapak Haji Ali Bewok yang punya channel. Aduh, umpama burung, aduh sayang, umpama burung, jiwa mani di cabang kayu, Pak RT Iman. Mau dipikir terlalu tinggi. Umpama burung di cabang kayu, mau dipikir terlalu tinggi. Oh, Mega Mendung. Habis. Pegel gua Bang Iqmal. Bapak Jeli Bewok suruh nyawer ngapa? TF aja TF. Dimbang, dimbang. Bang Otong katanya. Otong lu suruh nyanyi Mega Mendung Bapak Ali mau ditransfer lu. Males emang dia. Ayo kakak kita nyanyi yuk dangdut yuk gampang Iya, Dede. dangdut yuk. Lagunya. Dede, Eh, atuh biduan di belakang banyak Dede. Atau emang ini biduan pada tidur apa? Iya, saya emang agak tidur-tidur. Mana besok masih ada. Emang ngapain lu besok? Hah? Pada ngapain? Ih, besok perabotan saya main. Ah, atuh Dede ikut kakak. Ih, jangan. Atuh Dede pengen ngelihat perabotan kakak. Kapiran jauh, jangan nyusul. Mbak, adek saya ini yang bontot ini. Asar murni katanya dari Mami Anita Nagasakta. Iya udah gantian ya. Nagasakta apa Nagasakti? Dede Naga Sakti. Ah, iya nggak bisa ngomong Naga Sakti. Lah itu apa? Ya satu lagi aja. Ayo Bunda Bunda. Nah nih ayo nih. Ayo Ayo, joget semua joget. penyanyi pada mererot. Ayo keluar. Terakhir terakhir. Terakhir. Ayo penyanyi pada keluarin. Atau ya biarin ayo. Ayo ibu-ibu pada joget semua ibu-ibu. Kita lagi direkam bersama channel Bapak Aji Ali Bewok lagi diterkam. Ya. Kita hibur Bapak Udi keluarga. Ayah Danton. Bapak Namin. Ayo ah sini yuk. Rame-ramein ayo. Tuh kakak kita gila. Iya emang lah. Kakak kita mah panjarnya kebanyakan. Ayo ah. Musrik intilin yuk. Ayo Dewi. Asam murni ya. Kita hibur Bapak Udi keluarga. Bang Iqbal. Yang punya channel bapaknya di Bewo, Ayah Gatot. Juga hadirin, tentunya lagu demi lagu telah kami persembahkan dari pagi sampai siang dan juga di sore hari ini. Kurang lebihnya kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya apabila ada kata-kata yang kurang berkenan ataupun dari laga dan lagu yang kami tampilkan kurang berkesan, tentunya kami harap maklum apa adanya. Dan kiranya cukup sudah tentunya perjumpaan kami bersama Anda di sore hari ini. Kami tutup dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.